Көрбүт үтүө сарданан этиистиҥ эҕэрдэ буолун Сахабыт сирин олохтоохторо, күндү көрөөччүлэрбит. Эһигиттэн буоларын курдук, субуотаҕа сарсыарда биһигинниин көрсөҕүт. Үтүө сарданан эһини кытары Алена Антонова уонна Михаил Сергеев бииргэ буолабыт. Субуота сарсыардатын тэҥҥэ бииргэ саҕалаан диэн көрөөччүлэрбитин барыгытын ыҥырабыт. Бүгүн ахсынньы 19 күнэ. Дьэ, ити курдук бүгүн Россияҕа үгүс эмиэ бэлиэ күннэри, бэлиэ даталары бэлиэтиибит. Ол курдук бүгүн Россияҕа риэлтор күнүн бэлиэтиибит. Онон бу сүрдээх эппиэтинэстээх, туһааннаах үлэҕэ үлэлии сылдьар бары дьиҥнээх риэлтордары истиҥник эҕэрдэлиибит. Итиэннэ бүгүн биһиги дойдубутугар байыаннай контрразведка күнэ. Онон ити курдук бэлиэ түгэннэри биһи бэлиэтиибит. Оттон хас итиэннэ бүгүн биһиги ахсынньы 19 күнүгэр Дьыл саамай кылгас күннээх күнэ үүннэ диэн этэбит. Тымныы саамай оройо, оттон сахаларга болуох олус суолталаах. Төһө даҕаны хаҥа дьыл иннинэ кини үүннэр арыый даҕаныттан кыһыммытын ортолоотубут диэн киһи санаатын үөскүүр. Онуттан ити кэмтэн ата дьэ саамай кылгас түүн тымныы оройо бүгүн ааһа охсон бу күн тымныы буоллаҕына сайыҥҥы үүнүү үчүгэй буолуо диэн билгэлииллэр. Ити курдук оттон саха итэҕэлинэн бүгүн кыһыҥҥы Ньукуолун диэн үгүстэр билэбит. Дьэ ити курдук салгыы буоларын курдук бу өрөбүллэргэ итиэннэ кэлэр нэдиэлэҕэ халлаан туруга дьэ хайдах буолар эбитий тускул билгэтин истиэҕиҥ. Ытыкталлаах телевизоры көрөөччүлэр. Ахсынньы ый 19 күнэ кыһыҥҥы Ньукуолун. Саамай кылгас күн уһун түүн. Бу күн алаадьыта буһаран сытта таһаарыҥ, ыраастаныҥ, аргыый наллаан көрдөһөн сиргитин уоккутун аһатын. Ахсынньы ый 25 күнүгэр диэри күн тэҥнэһиитэ. Билигин ахсынньы ый 19 күнүттэн 24 күннэргэ дылы хайдах халлаан буоларын анаарыахпыт. Эһигини кытта тускул. Киин улуустарга. Киин улуустарга бу күннэргэ түүҥҥэ 4,1 4,7 градус буолуо, күнүһүн 4,2 4,7. Онтон кэлэр нэдиэлэҕэ сэрэдэ уонна чэппиэрдиги түүҥҥэ 4,2 4,5, күнүһүн 4,7 4,6 градус буолуоҕа. Аны Бүлүү эҥэр улуустарбытыгар. Бүлүү эҥэр улуустарбытыгар билигин эмиэ тымныы турар. Ол курдук түүҥҥэ 4,4 4,2 Күнүһүн 44-39 градус буолар, онтон кэлэр нэдиэлэгэ өссө тымныйар. Маны түүҥҥэ 4-46, 4-9 градуска тиийиэ, күнүһүн 4-6, 4-5 градус буолуоҕа. Соҕуруулар халустарга. Соҕуруулар халустарга бу субуотаҕа өрөбүлгэ түүҥҥэ өттүгэр 35-27 градус, күнүһүн 30-17 градус. Онтон кэлэр нэдиэлэҕэ сэрэдэ уонна чэппиэрдики түүҥҥэ өттүгэр 4-39, күнүһүн 39-38 градус буолуоҕа. Өймөкөөммүтүгэр арыйдааны ыһылыйда, тоҕо диэххэ манна билигин эмиэ былыт кэлэн турар. Ол курдук холобура билигин түүҥҥэ 4,5 4,1, күнүһүн 4,3 39 градус буолар. Онтон кэлэр сэрэдэ чэппиэрдиги манна эмиэ тымныйар. Ол курдук түүҥҥэ 4,7 4,8, күнүһүн 4,6 4,7 градус буолуоҕа. Аны Дьааҥы улуустарга. Дьааҥы улуустарга диэн билигин улаханнык тымныйан турар. Ол курдук түүҥҥэ өттүгэр 5 4,9 градус, күнүһүн 5 5,1 градус. Онто кэлэр нэдиэлэҕэ сэрэдэ уонна чэппиэрдигэ арыйдан амырыыр. Манна түүҥҥэ өттүгэр 4,6 4,3, күнүһүн 4,8 4,10 градус буолуоҕа. Аны Индигиир Халыма эҥэр улуустарга. Индигиир Халыма эҥэр улуустарга манна тымныы диэн тиэхэ наада ол курдук түүҥҥэ өттүгэр 4,3 4,4, күнүһүн 4,1 4,2 градус буола турар. Обуотаҕар үбүлгэ. Онтон кэлэр сэрэдэҕэ уонна чэппиэргэ түүҥҥэ өттүгэр 4,4 4,3, күнүһүн 4 уонна 4,2 градус буолуоҕа. Аны Арҕаа Арктика улуустарыгар. Арҕаа Арктика улуустарыгар билигин эмиэ арыйдаҕына манна үчүгэй. Ол курдук түүҥҥэ өттүгэр 28 33 градус, күнүһүн 31 34 градус, онтон кэлэр нэдиэлэҕэ сэрэдэ уонна чэппиэр диэки түүҥҥэ өттүгэр 32 30, күнүһүн 31 30 градус буолуоҕа. Алгыс баһа сыаланнын, хамсыгы дьарыйдын, хара дьаҥ халбарыйдын, аан дойду ыраастаннын, кир хоммотун, дьай далбаарыйдын, ыарыы буулаабатын тускуу. Күнтэн көнтөскүтүн төлөрүтүмэн, ыйтан ыйааххытын ыһыктыман, чэгиэн буолун, чөл буолун, аныгыскы эпииргэ көрсүөххэ диэри тускул. Дьэ, ити курдук бу күннэргэ халлааммыт арый даҕаны сымнаан биэриэҕэ диэн этэр. Ол эрэн олорон хаалбакка, кыһын аата кыһын була тымныы буолуохтаах да буллаҕа дии саха иһэрэ. Онон туох диэн этэй дьоллоох дьоҥҥо? Кыһын тымныы эрээри дьоллоох дьоҥҥо ичигэс сэрмээнэ этиллибэтэҕин, онтон иһин биир ичигэстик танна сылдьан, онно чугас дьоҥутун кытары бу тымныы күннэри дьиэҕитигэр атаарын диэн ыҥырабыт. Оттон өскөтүн эһиги ханна эмит туох эмит дьыаланан таһырдьа тахсардаах буоллаххытына, биллэн турар ичигэстик танныҥ уонна бэйэҕитин харыстыыр мааскалаах дьылгытын умнума. Биллэн турар төгүл этэбит. Элбэх дьон тоҕуоруһар сиригэр барбатаххыт ордук. Онон биһиги хас билигин ото кыһын буолан буолуо, халлааммыт туруга дьэ хайдах эбитий бүгүн оҕолор үөрэнэллэр үөрэммэттэр ду диэн кэтэһэр буоллахпытына, сорохтор үгүстэр дьэ городского кэтэһэллэр дии. Бүгүн дьэ Сулустар дьэ тугу билгэлииллэр эбитий диэн олуһун диэн кэтэһэллэр. Ол курдук эһиги күннээҕи былааннаабыт үлэҕититтэн бу былааҥҥытын чочуйан биэрэргэ сулустар сүбэлэрэ эһиэхэ туһалаах буолуоҕа. Хой бэлиэлээхтэр. Эбээһинэстэргин умнума, кимиэхэ эмит тугу эрэ эрэннэрбит буоллаххына хайаан да толоруох тустааххын. Эти-хааны эрчимирдэр хамсаныылары оҥороргун умнума. Оҕус бэлиэлээхтэр. Былааннаргын хорсуннук олоххо киллэрэн саҕалаа, элбэх түбүгү көрсөргө бэлэм буол. Бу күн кыайыылаах-хотуулаах буолуоҥ. Игирэлэр, саҥа сибээстэри сыһыаннары олохтуурга табыгастаах күн, болҕомто ортотугар сылдьыаҥ. Харчы эбэтэр сыаналаах бэлэх тутуоххун сөп. Араак бэлиэлээхтэр. Кыра күчүмэҕэйдэр көстүөхтэрин сөп, ол эрээри бу эн ис туруккар дьайыа суоҕа. Дьулуспут сыалгын ситиһиэҥ, болҕомтоҕун дьиэлээхтэргэр, чугас дьоҥҥор туһаай. Хахай бэлиэлээхтэр. Санааҕын олоххо киллэрэргэ тиэтэйимэ, үчүгэйдик толкуйдаа уонна ырыт. Туһалаах иһитиннэрии киириэ. Күндүтүк саныыр киһигин көрсүөҥ. Кыыс бэлиэлээхтэр. Олус чаҕылхай, таһарыылаах күн күүтэр. Олоххун тосту уларытаргар кыах бэриллиэ, кыра кыһалҕаларга кыһаллыма диэн сулустар сүбэлииллэр. Ыйааһын бэлиэлээхтэр өйгүн-төйгүн сааһылан, дьон сабыдыалыгар киирэн биэримэ, элбэҕи саба сүүрэ оҥоро сатаама. Скорпион бэлиэлээхтэр. Сүүнэ улахан бырайыактары ылсыма, дьиэҕэ олорон сылайбыт курдуккун. Чугас дьонун сүбэлэрин ылын, күннээҕи былааныҥ табыллыбат түгэнигэр санааҕын түһэримэ. Охчут бэлиэлээхтэр. Болҕомтоҕун үлэҕэр туһаай, оччоҕуна эрэ үлэҥ үтүө түмүктээх буолуо, дьон биһирэбилин ылыа. Санаабыт санааҥ салаллан иһиэ. Чубуку бэлиэлээхтэр. Дьиэ иһинээҕи кыһалҕалары быһаарарга сылдьыаҥ, ханнык баҕарар уустук балаһыанньаттан тахсар кыахтааххын. Инникигэ бигэ эрэллээх буол. Күрүлгэн бэлиэлээхтэр. Тулалыыр дьону кытта уопсай тылы булар уустук буолуо, харчыгын халтайга бараама диэн сулустар сүбэлииллэр. Сөбүлүүр дьарыккынан дьарыктан. Балыктар, сүрэҕэлдьээмэ, баар кыаххын барытын туһан, оччоҕуна эрэ ситиһии баар буолуо. Туһата суох малтан босхолон диэн сулустар сүбэлииллэр, болҕомтоҕун чугас дьоҥҥор, оҕолоргор уур. Дьэ ити курдук көрөн аһардыбыт бу нэдиэлэҕэ сулустар дьэ тугу билгэлииллэр эбитий? Өскөтүн то куһаҕаны эппит буоллахтарына улаханнык диэн итэҕэйэ сатаамаҥ, биһиги билэн турар үчүгэйин эрэ таһаарабыт. Онно киһи түөтүн эрэ ылыннаҕына оттон хайаан да ситиһиилээх буолуоҕа. Оттон биһи биэрэбитин салгыбыт ол курдук бу күннэргэ саха литературатын төрүттээччилэртэн биирдэстэрэ Николай Денисович Неустроев төрөөбүтэ 125 сылын туолла. Маныаха анаан бу күннэргэ аан дойдутааҕы норуот тылынан уус-уран айымньы уонна национальнай литературнай классика, методологията уонна чинчийии кэскилэ диэн ааттаах конференция буолан ааста. Ол курдук Николай Неустроев оттон билэн туран биһиги төрөөбүт литературабытыгар комедия курдук жанр киирэригэр кини улахан сүдү суолталаах. Кини туһунан дириҥ ис хоһоонноох сюжеты саха бастакы комедиограф суруйааччытын биир дойдулаахтара Чөркөөхтөөҕү норуот айымньытын дьиэтин үлэһиттэрэ сүрдээх үчүгэй сюжет оҥорон ыыппыттарын билигин көрүөҕүн. Николай Денисович Неустроев саха уус-уран классиктарыттан саамай эдэрдэрэ, истиҥ дууһалаах кэпсээнньит, хоһоонньут, драматург, комедиограф, тылбаасчыт баара эрэ 34 сыл олорон ааспыта. Ол эрээри төһөлөөх элбэҕи үйэлээҕи оҥорон хаалларбытын билигин ааҕан сөҕөбүт. Кини айымньылара норуот таптаан ааҕар айымньыларынан буолбуттара. Николай Денисович сахалартан бастакынан драматургия жанрынан комедияны суруйууга үлэлээбитэ. Ол курдук кини пьесалара саха театральнай искусствотын сайдыытыгар олук уурбуттара. Тыа сирин кулууптарыгар үлэлиир норуоппут театрдара үлэлээбиттэрэ 60 тахса сыл буолла. Онтон чуолаан эттэххэ, биһиги дойдубутугар, Чөркөөххө, Петр Васильевич Толстяков аатынан Чөркөөхтөөҕү норуот театра 32 сезонун арыйар. Таатта сирэ-дойдута, улуу дьоно айан-суруйан хаалларбыт үтүөкэннээх айымньылара 4-5 сылынан эргийэн төннөн, иккистээн саҥалыы тыынынан кэлэн иһэллэр. Бу ахсынньы 15 күнүгэр Николай Денисович Неустроев төрөөбүтэ 125 сылын бэлиэтээн ааһабыт. Онно бэлэмнэнэн биһиги норуодунай театрбыт «Куһаҕан тыын» комедияны көрдөрөр. Буола турар балаһыанньаҕа. түбэһиннэрэн спектакльбыт онлайн режимҥэ көстүөҕэ. Норуот театрдарын эдэр артыыстара комедияны саҥа тыынынан оонньоон көрдөрүөхтэрэ. Ити курдук биллиилээх суруйааччы, комедиограф, саха уус-уран классигын Николай Денисович Неустроев төрөөбүтэ 125 сылын бэлиэтиир үбүлүөйдээх күҥҥэ Өксөкүлээх Өлөксөй, Былатыан Ойуунускай, Алампа Соппуруонап курдук Николай Неустроев аата өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн ааттанар кини айымньылара бүгүн даҕаны олох сүүрээнин кырдьыгынан кэпсииллэр. Дьэ ити курдук Чөркөөхтөөҕү норуот айымньытын дьиэтин үлэһиттэрэ сүрдээх үчүгэй сюжет оҥорон ыыттылар. Өскөтүн эһиги эбэтэр отон ким эрэ ханнык баҕара улуустан интэриэһинэй сюжеттары эмиэ биһиэхэ бэйэҕит оҥорон ыытыаххытын сөп. Оннук оттон билигин биһиги кып-кылгас реклама тохтобулга барыахпыт, ол кэнниттэн хайаан даҕаны көрсүөхпүт, аһара диэн ыраатымаҥ. Саҥа холбоспут көрөөччүлэрбитигэр үтүө сарданан диэбит эһиги сардаҥа саҥа күн биэри сахалыы таһаарытын бүгүн субуота сарда көрө олороҕут. Бүгүн ахсынньы 19 күнэ. Онуттан бу күҥҥүтүн саха телевидениетыгар тэҥҥэ бииргэ атаарын диэн көрөөччүбүтүн барытын ыҥырабыт. Онно бу кэмҥэ шейдиэлэр көрөөччүбүт баар буолуохтаахтар. Эһиэхэ минньигэстик аһааҥ диэбит, сарсыардааҥ аһылыккыт иҥэмтиэлээх буолун. Алентон эһэн саамай чэйимсэх дойду диэн ханнык дойду буолуй? Аты билигин сюжет туох туһунан тахсарын билэн турабын гынан баран мин Кытайга дии саныыр этим. Эрэлэттэн бу аан дойдуга кэтээн көрбүттэринэн саамай чэйимсэх биһиги дойдубут эбит. Онтон маны тэҥэ өссө ханнык дойдулар чэйимсэхтэр ахсааннарыгар киирэр эбитий? Бу туһунан Аскалон Семенов билиһиннэрэр. Толкуйдаан көрдөххө, аан дойду киһитэ барыта икки лааҕырга арахсан олорор. Биирдэстэрэ кофены ордорор, биирдэстэрэ чэйи сөбүлүүр. Ол эрэн хас да сыллаах чинчийии көрдөрбүтүнэн чэйи иһэр дьон ахсаана хас да төгүл баһыйар эбит. Кырдьык, чэй аан дойдуга уу кэнниттэн иккис саамай дьоҥҥо чугас утах буолар. Былыр-былыргаттан өбүгэлэрбит чэйгэ олус ураты, истиҥ сыһыаннаахтара. Күн бүгүҥҥэ дылы Арассыыйа олохтоохторун 98 бырыһыана чэйэ суох күнүн атаарбат. Онтон атын судаарыстыбаларга чэйи төһө иһэллэр эбитий? Эһиги иннигитигэр биэс саамай чэйи атыылаһар судаарыстыбалар. Бэһис миэстэни Африка континенын хотугулуу-арҕаа эҥэригэр сытар Марокко королевствота ылар. Бу судаарыстыба хас биирдии олохтооҕор биир сыалай 2 киилэ чэй сыллата тиксэр эбит. Төрдүс миэстэҕэ биһиги тапталлаах дойдубут Арассыыйа сылдьар. Биһиги судаарыстыбабыт хас биирдии олохтооҕо биир сылга биир сыалай түөрт киилэ чэйи иһэллэр эбит. Үһүс миэстэни Европа саамай күүстээх экономикаларыттан биирдэстэрэ Великобритания ылар. Бу судаарыстыбаны урут-уруккаттан дэлэҕэ чэй дойдута диэн ааттыахтара дуо? Төһө даҕаны чэйи бэйэлэрэ үүннэрбэтэллэр, Англия чэйэ диэн аат номнуо бэйэтинэн бренд буолбута ыраатта. Бу судаарыстыба биир олохтооҕо сылга биир сыалай 9 киилэ чэйи иһэр эбит. Иккис үрүҥ көмүс миэстэ Великобританияны кытта ыаллыы сытар Ирландия судаарыстыбатыгар тиксэр. Бу дойду биир олохтооҕу сыл иһигэр икки сылы икки киилэ чэйи туттар эбит. Бастакы кыһыл көмүс миэстэҕэ Турция сылдьар. Бу олус кэрэ айылҕалаах, долгулдьуйар долгуннаах муоралардаах, сымнаҕас климаттаах, сылытар үрүҥ күннээх дойду хас биирдии олохтооҕо сылга сыалай үс сыалай икки киилэ чэйи атыылаһан иһэр эбит. Бу көрдөрүү дойду чэйгэ ураты сыһыанын уот харахха көрдөрөр. Күндү доҕоттор, онтон эһиги чэйи төһө сөбүлүүгүтүй? Болҕомтоҕут иһин махтал. Саҥа күҥҥэ анаан Аскалон Семенов. Дьэ ити курдук ити аан дойдуга Россия олохтоохторо саамай чэйимсэҕинэн ааҕылаллар эбит эрээри мин чэй улаханнык испэппин. Кофены Тахсар өтүөн таха киһи бастаан ууну иһиэхтээх, ол кэнниттэн биирдэ өттөн инник чэйгэ, кофеҕа көһүөхтээх диэн этэллэр. Онутон биэриибитин салгыыбыт. Бу кэмнэргэ биллэн турар бу хамсык бириэмэҕэ дьэ поликлиникаҕа, балыыһаҕа көрдөрө барарга биллэн турар били норуокка этиллэрини тыыннаах уочарат суох кэриэтэ. Онуоха оттон бу доруобуйа харыстабылын министиэристибэтин үлэтин чэрчитинэн сүрдээх үчүгэй сыһыары айыллан тахсыбыт. Ол курдук төлөпүөҥҥүтэр эһиги облачная поликлиника диэн сыһыарыны хачайдыаххытын сөп. Маныаха бу сыһыары муус устарыйга оҥорбуттара. Маныаха дьэ бу сыһыары көмөтүнэн эһи төлөпүөҥҥүтүгэр хайдах туһаныахха сөбүн, медицинаны кини хайдах хайыннарарын итиэннэ дьон-сэргэ туохха анаан туһаныан сөбүн биһиэхэ Любовь Аммосова кэпсиир. Облачная поликлиника диэн телемедицинскэй сервис төлөпүөҥҥэ сыһыарыыта буолар. Бу сыһыарыы сүрүн сыала нэһилиэнньэ доруобуйатын туругун хонтуруоллааһын уонна кэтээн көрүү буолар. Пациент бырааска көрдөрөн, диагноһын туруортарбытын кэнниттэн, бу сыһыарыы нөҥүө кини бырааһы кытары куруук сибээскэ сылдьар, Быраас анаабыт күнүгэр уонна бириэмэтигэр видео-сибээскэ тахсан консультация ылыан сөп. Суһал ыйытыы үөскээтэҕинэ эмиэ пациент тута бырааһыгар суруйан, түргэнник кини хоруйун ылыан сөп. Сыһыарыыны республикабыт доруобуйаҕа харыстабылын министерствотын сакааһынан 2020 сыл муус устар ыйыгар Ярмиац оҥорбута. Билигин бу сервиска 39 медицина тэрилтэтэ холбонон, 704 быраас үлэлии олорор. Уопсайа 15 тыһыынчаттан тахса телемедицинскэй консультация оҥоһулунна. Билигин күҥҥэ 150 тахса консультация буолар. Уопсай ахсаанынан 14-тэн тахса тыһыынча киһи бу сыһыарыыны хачайдаабыт. Сүрүннээн бу сыһыарыынан сүрбэттэн түөрт саастарыгар дылы тиийэ састаах дьон туһаналлар. Ол курдук, бастатан туран, бу сыһыарыы нөҥүө бырааска телемедицинскэй консультацияҕа суруттарыахха, бырааһы кытары чат саҕалаан кэпсэтиэххэ сөп. Иккиһинэн, пациент льготнай категорияҕа киирсэр буоллаҕына, кини эмтэнэр рецебын тус кабинетыгар тутан, аптекаттан баран тута ылыан сөп. Үсүһүнэн, үлэлиир киһи больничный илиис астарбыт буоллаҕына, балыыһаҕа сылдьыбакка эмиэ тус кабинекка киирэн больничнайын уһатыан эбэтэр саптарыан сөп. Салгыы Роспотребнадзор Саха сиринээҕи управлениетыттан постановлениены, ол эбэтэр предписаниены эмиэ тус кабинекка тутуохха сөп. Предписаниены туппут киһи, ол эбэтэр ковид ыарыылааҕы кытары контактаспыт киһи, самоизоляцияны тутуһар бигэргэтэр сыалтан «Я дома» диэн ааттаах кнопканы күн ахсын баттаан, чахчы дьиэтигэр изоляцияланан олорорун бигэргэтэр. Өскөтүн пациент ОРВИ эбэтэр ковид диагноһа бигэргэннэҕинэ, эмтиир бырааһа пациент доруобуйатын туругун күннэтэ кэтииригэр анаан доруобуйа дневнигин толоруон сөп. Сыһыарыы олус уустук буолбатах, туттарга Госуслуга диэн государственнай өҥө сайтыгар регистрацияламмыт буолуохтаахтар, ол дааннайдарынан киирэллэр. Саастаах дьоҥҥо оҕолоро, сиэннэрэ бастаан утаа көмөлөһөр буоллахтарына, кэнники бэйэлэрэ үөрэнэн быһаарсар кыахтаахтар. Маннык цифровой технология киирэн, балыыһа, быраас уонна ыалдьыбыт киһи икки ардыларыгар сыһыан чэпчээтэ диэххэ наада. Сыһыарыынан туттааһын дааннайдарынан көрдөххө, 15 тыһыынчаттан тахса телемедицинскэй консультация оҥоһуллубут. Бу сыһыарыыга Саха сирин 25 оройуонун киин балыыһалара билиҥҥи кэмҥэ холбонон үлэлии олороллор. Ол курдук Дьокуускай куорат сүрүн балыыһалара, поликлиникалара, медцентр, детскай городской балыыһа, бастакы уонна үһүс нүөмэрдээх поликлиника, Белая роза медицина киинэ, онтон да атыттар. Инники былааҥҥа дьон бырааһы эбэтэр суһал көмөнү дьиэлэригэр бу сыһыарыы нөҥүө ыҥыралларын оҥоруу, хроническай ыарыылаах эбэтэр диспансернай учуокка турар пациеннары кытта үлэлэһии оҥоһуллара күүтүллэр. Дьэ ити курдук туһааннаах киһи олоҕор итиэннэ оттон бу балыыһаҕа поликлиникаҕа көрдөрө барарга аналлаах сыһыарыылары сөпкө туттаҥҥыт, оттон бириэмэҕитин Туһанаттыга дарын диэххэ. Хөпкө киһи аттарыахха наада, хөпкө чоҕоноттон киһи барытыгар билэтэргэллы ханна да хойутаабакка дьыалатын бартын күннээх дьыалатын бартын ситиһэр буоллаҕа дии. Оттон дьэ киһи олоҕор саамай кылгас уонна күндү кэмэ оҕо сааһа диэн ааттыыллар. Оҕо сааскын хайдах санаан кэлэҕиний? Отто оҕо сааска диэн оттон билигин ордук баһааҥа дьыл тыыныгар киһи хатар биллэр били оҕо киһи буолаҥын оттон оҕо эрдэххинэ киһи хаҥа дьылын наһаа күтэр буоллаҕын дии. Маныаха хабыр эргэ харыйа ойуурдарын кытары көрдөххүнэ били оҕо ааскын биир эргитэн ылар. Холобура буолан Нам улууһун олохтооҕо Олег Омин бу күннэргэ урукку олох туоһуларын быыстапкатын тэрийдэ. Быыстапкаҕа биһиги коллегабыт Ньургиана Романова сырытта. Чэрэниилэнэн сурук-бичик түһэрэ олорор коллекционер Олег Омин сүрэҕэр күндү кэм туоһуларын быыстапкаҕа туруорбута Россия Конституциятын күнүгэр ананна. Эмиэ да чугас, эмиэ да ыраах, оскуолатааҕы, сэбиэскэй тутул саҕанааҕы олох хас биирдии мала ити кэрчик кэм тыынын, салгынын иҥэринэн сылдьар. Ол да иһин быыстапкаҕа баай коллекциятын сорҕото оччотооҕу үөрэнээччилэр тээбириннэрэ турда. Мин үөрэммитим бу буквардар, бу 70 сылахтар бар. Бу уже 80-й. Бу Улахан дьон үөрэнэр букварь бар. 62 сыллах бу самый этот дорогой букварь буолбута эмиэ Алёкпитен аҕалан бербиттэрэ. Онус класс этэ оччолорго, 11 класс суох этэ. Онус класс нулевой класс бар этэ. Онус класска муну форма кэлбиттим. Өйдүүргүт буолуо фартук маннык салҕааһыннаах буоларын тоҥолох, абырахтанан уһун тыыннанарын, ол барыта хайдах баарынан сылдьар. Олег Омин Алтайтан төрүттээх Нам күтүөтэ. Эр дьону кытта булка-алка, айылҕаҕа сылдьан саха тылын үөрэппит. Киһи төрөөтөҕүнэ киһи буолар, онтон букубаны биллэҕинэ гражданин буола улаатар диэн санаатын үллэстэр. Онон үөрэххэ сирдээбит букубаардар, азбукалар, оскуола бастакы маллара киниэхэ олус күндүлэр. Күндүдүк саныр парта бар. Бу бу муну партаны ломтукатан ылбытым. Ола такси ыҥыран баран на үчүгэй бу парта. Парта ерис мана диэн урут. Это мит олором төһө мына. Урут мен үйренбеттим. Первый класска бар этим. Отон урут дежурныйдар оҕолор бэйэлэрэ этэ. Ырахана диэни бу муну муну переворачивая ол мостайны сотар буолан. Это бу научи бу. Буолла. Хана да ох муну парталар. Кини коллекцияларын көрдөрөрүн сэргэ хас биирдиилэрин туһунан сэргээн интириэһинэйдик кэпсиир. Олег Васильевич илиитигэр дьоҕурдаах буолан маһынан, тимиринэн да уһанар. Өссө биир сөбүлүүр дьарыга байыаннай олох, таҥаһа-саба, туттар тэрилэ, ырыата, үҥкүүтэ. Бу курдук Олег Омин дууһатыгар иҥмит бэҕэһээҥҥи кэми бүгүҥҥү историяҕа кубулутан өйүгэр-санаатыгар иҥэрэн сылдьар. Ньургуяна Романова, Иннокентий Кирашапкин, Саҥа күн, Нам улууһа. Дьэ ити курдук Олег Амин коллекцияларыгар эһиги бу маллары-саллары көрөҥҥүт урукку кэми санаан ахтан ааспыт буолуохтааххыт. Онтон Михаилга ити туһу ити теманан кэпсээтэххинэ бүгүн бүппэт. Кини харыйа харыйаҕа ханнык оонньуурдар баалларын барытын билэр. Оннук. Онтон биһиги көрөөччүбүтэ санатыы этибит бүгүн субуота, ол аата эһиги бүгүн күнүс первый на кухне диэн кулинарнай шоуну көрөргүтүн умнаайаҕыт. Итиэннэ биһигиттэн бүгүн Олох диэн олох диэн бу сериалбыт бу нэдиэлэҕэ өскөтүн ханныгы сериятын көтүппүт буолахатына күнүскү кэмҥэ хатылааһынын көтүппэккэ көрөөрүҥ. Оннуттан үгүстэр ыйыталлар дьэ хаһан бүтэрий, дьэ бүтэри чугаһаата быһыылаах диэн, онтон биллэн турар аныгыскы нэдиэлэнэн кини чэппиэргэ бүтэһик серията тахсар. Онон дьэ дьоммут-сэргэбит хайдах буолуохтарай, туох түбэлтэҕэ түбэһиэхтэрэй, бу маны барытын биһиги аныгыскы нэдиэлэҕэ кэтээн көрүөхпүт. Итиэннэ бүгүн киэһэ сэттэ чаас түөрт бэс мүнүүтэттэн Саха телевидениетыгар Георгий Белоусов ыытар Көмүс түгэн диэн биэриитин көтүппэккэ көрөөрүҥ. Сөп, онтон билигин бэрт кылгас рекламаҕа тохтобул кэнниттэн хайаан даҕаны көрсүөхпүт. Аһара диэн ыраатаман. Өссө төгүл үтүө сарданан күндү көрөөччүлэрбит эһиги биллэн турартан сарсардаҥа саҥа күнү көрө олороҕут. Бүгүн субуота уонуттан буоларын курдук эһигиннин Михаил Сергеев, Алена Антонова бииргэ буолабыт, күҥҥүтүн биһигитэр тэҥҥэ атааран диэн ыҥырабыт. Онуттан биһиги бу кэлин кэмҥэ оҕолоруттан хас биир улахан киһиттэн оҕону үөрдээри баһаҥа дьыл күн кэмнэригэр Түбүгүрэр маныхаттан төрөппүт көрүүтэ-истиитэ суох, ону тулаайах хаалбыт оҕолорго билигин улахан болҕомто ууруллар. Маныаха анаан үгүс араас акциялар ыытыллаллар. Оннук ол курдук олортон биирдэстэрэ «Елка добра» диэн сүрдээх үчүгэй акция ыытылла турар. Манна оттон үтүө санаалаах дьон бары кыттыһаргытыгар ыҥырабыт. Күүтүүлээх-кэтэһиилээх Саҥа дьыл буолара аҕыйах күн хаалла. Эдэриттэн эмэнигэр диэри саҥа сылга тугу эрэ кэрэни, саҥаны, үтүөнү күүтэбит. Ыарыһах тулаайах оҕолорго күн бүгүн көмөлөһөр сыаллаах араас акциялар үлэлииллэр. Биһиги Молодой гвардия атыттан уонна Ирина Борисовна Гузова, руководитель социальной столовой, биһиги тэҥнээх Коробка радости диэн акция тэрийдибит. Онус чыһыла, 105 чыһыл тэрийэр бахсынньы ыйга подарок хомуйабыт. Оҕолорго сайдалларын, оҕолорго үс саастарыттан кинигэлэри, Эйигин араас оонньуурдары, уонна, конечно, минньигэһи эмиэ хомуйабыт. Биһиги волонтердарбыт туох баар эпидемиологическай ситуациянан тутуһаннар дезинфекциялахтара. Уонна 25 чыһылаҕа элбэх оҕолоох кыаммат семьяларга оҕолору тиксэриэхпит. Коробка храбрости акция кыттааччыбыт. Ол акция онкология ыарыылаах оҕолорго анаан били наһаа ыарыылаах процедура ааһалларыгар быраастар аралдьытаары оннук кыра бэлэх оонньуур биэрэллэр. Ахсынньы хүрбэһис күнүгэр диэри үлэ чааһыгар баҕалаах дьон коробка радости акцияҕа кыттыаххытын сөп. Оҕону сайыннарар оонньуурдары, кинигэлэри, минньигэс сакалаат кэмпиэт арааһын онтон да атыны эһиги Аммосова уулуссатын 18 дьиэтигэр төрдүс этээскэ дроп 5 хоско илдьиэххитин сөп. Волонтердар иһини чубаты көрсүөхтэрэ, хааска түһэриэхтэрэ, отчетка барытыгар кэлэриэхтэрэ. Самое главное, это биһиги оҕолорбутугар баһаҥа кэлин иһэр аҥа дьылынан настроение кэлэриэхпитин наада. Ол оннук сыаллаах-соруктаах үлэлии дьыбыт. Онтон Оптимист проф атыы-эргиэн кииҥҥэ баар «Город добра» общественнай түмсүү көҕүлэһинэн ыытыллар «Елка добра» акцияны республикабыт Ил Дархана арыйбыта. Бу харыйаттан открытка ылан, ким баҕар оҕо баҕа санаатын толоруон сөп. Быйылгаттан бастакын кыттабын. Оното бу маннык уопсайынан үтүө дьыала хайысхатыгар үлэлиир бу үтүө дьыала харыйатын курдук хайысхалар элбээтэр элбээн иһэллэр. Холобура, бүгүн управлениебыт туохтара исписэлиистэрэ үтүө дьыала холботугар эмиэ кытыннылар. Оннук курдук бу уонна ону таһынан биһиги өссө кыһалҕалаах элбэх оҕолоох ыалларга эмиэ көмө хайысхатын үлэлии сылдьабыт. Бу нэдиэлэҕэ нэдиэлэ устатыгар үп-харчы хомуйаммыт саҥа дьылга подароктары хомуйан биэриэхтээхпит биэс оҕолоох ыалга. Үтүөнү оҥорбутун сүүс төгүл эргиэр дииллэринии, бу курдук оҕо баҕа санаатын толорон акцияҕа кыттын диэн ыҥырабыт. Дьулус Иванов, Андрей Рукавишников, Василий Ильин, Саҥа күн, Дьокуускай. Дьэ, ити курдук, оттон үтүө санаалаахтар бары эһиги оҕоҕо, оҕо сааһы санатар, бэйэҕититтэн бэлэххитин, оттон үтүө санаалаахтар бу акцияҕа кыттыһаргытыгар ыҥырабыт. Билэн турарыттан бу саҥа дьыл, аптаах саҥа дьыл диэн мээнэҕэ эппэттэр, мантан оттон оҕо эрэ буолбакка улахан дьон эмиэ туох эрэ дьиктини алыптааҕы күүтэр курдук. Оннугуттан хас биирдии киһиэхэ бу саҥа дьылга үтүө эрэ тосхойдун диэн биһиги баҕа санаабытын тиэрдэбит. Онуттан 2020 сылтан өттүн үгүстэр биллох сылайдылар быһалаах хайдахтаах да курдук өссө маныттан хурияллар этэ дии били этэргэлэ баҕар хара юмор диэн этиэххэ буолуо кыра ман мин 2020 сыла көссөргө кырыыса иһэбэтэҕим эрээри кини миэхэ олохпун бортулаата диэн этэр дьоннор эмиэ бааллар. Эрээттэн бу сыл түмүктэнэ охсон хаҥа үүнэр сылбыт оҕус сылаттан оҕус диэн таахаларга хаамай Кыахтаах барыны бары кыайар, хотор, үлэһит, доруобай, кини хаһан даҕаны ыалдьыбат, өлөн охтон биэрбэт дьон курдук оттон кэлэр сылбыт эмиэ оҕус курдук доруобай, үчүгэй, кыахтаах буолуоҕа диэн эрэнэбит. Онтон үгүс дьон оҕо сааһын харыйатын дьэ хайдах өйдүүр эбитий? Ол курдук биһиэхэ бу маннык хассырдааҥҥа бирииптэр олус үчүгэй рубрикалаахпыт. Маныаха бэйэтин оҕо сааһын харыйатын быйылгы Дыгын оонньууларын кыайыылааҕа Леонид Филиппов хайдах өйдүүр эбитий? Саҥа дьыл диэн киһи барыта кэтэһэр бырааһынньыга. Онтон уонна сылы быһа буолбут түгэннэри отчуот оҥорор диэххэ дуу. Онтон эмиэ түмүк таһаарар кэм. Онуттан саҥа сылга саҥа сыаллаах-соруктаах сылы уонна сылы атаарааһын буоллаҕа дии. Саҥа сылы көрсүү диэн. Хаамай өйдөөн хаалбыт саҥа дьылым оҕо эрдэхпинэ буоллаҕына туох мин оҕо дьоммун эрдэ баҕа били гиперактивный буоламмын хасыартан киһээҥҥи ыла били сүүрэн-көтөн мэликтээн эрдэ баайы ылайааламмын киһи алтаҕа уже утуйар этим. Онно буоллаҕына биир хас сыллаахха өтөлла точно өйдөөбөппүн. Убайым бииргэ төрөөбүт убайым куораттан студенты сылдьан саҥа дьылы тахсыбыта. Онно буоллаҕына эмиэ утуйа албытым, онон түүн кэлбитигэр буоллаҕына уһуннарбыта. Чэ, тур бары семьянан саҥа дьыллыаххайын диэн, аны кыыһыра-кыыһыра ытыы-ытыыбын турбутум. Онно буоллаҕына хайдах эрэ ол момент олох билиҥҥээҥҥи күн бүгүҥҥээҥҥи дылы өйдүүбүн. Хаартыска тэҥин холоро баар. Оҕонньор бастакы билэҕин. Маннык диэн өйдөөппүн эрээри тэһимир сакалаат кэмпиэт буолуо диэн. Онтон эмиэ бииргэ төрөөбүт улахан эдьиийим бэлэхтээбитэ. Эмиэ утуйа сыттахпына эмиэ куораттан студент сылдьан тахха сылдьан уһуннаран баран Лүөнчүк тур миниэхэ кэһиэ аҕаллым диэбитигэр хайда эрэ дьэ сэргэхсийбитим кыман харахпын кыайан эрийбэтэҕим. Аны ыллаҕына уотум аппытыгар дьэ хараҕым быыһынан көрбүтүм бэйэм хаҕа оонньуур эһи мишка дуу ыттыта. Аны көрө хайда эрэ олох ол кыыра сылдьар тугум сүтэн хаалбыта. Аны ол тугар оонньууругар холоро үөрэн өйдөөн хаалбыт. Ол сылдьаммынтан Буратино буолбутум, Пиноккио буолбутум быһалаах этэ. Онно туора Микки Маус туохту буолбутум быһалаах этэ. Бу эмиэ колосок десятка тыһылах хаҥа дьылгылла туох эрэ туох маскарад буолбуппун өйдөөбөппүн хоһоон этэ турабын. Эмиэ манна туохтан эрэ эмиэ кыыһыран оо дьон осунан кыыһырымтаҕай баайым быһалах эмиэ кыыһыран баран тахан эти турабын. Кэлэр сылга баҕарыам этэ хахам дьонугар ыарыыбыт этэҥҥэ оттон кимиэхэ эрэ үчүгэйи, кимиэхэ эрэ куһаҕаны диэбиккэ дылы аныгы сылбыттан барыта үчүгэй буоллун. Бары чөл олохтоох, кытаанах доруобуйалаах урукку олохпутугар киириэххэйин. Онуттан бары туруоруммут сыалгытын баҕарбыт баҕа санааҕыт туола турдуннар. Онуттан туох баар кэрэни, сырдыгы, ырааһы баҕарыам этэ. Дьэ ити курдук хас биирдии киһи оҕо сааһын харыйатын онтон бу күннэргэ дылбаччаҕа дылы саны ахта сылдьар буолуохтаах онтон ханыгын ханыгын буллаaj ахтан ааһаҕын буллаaj Биир хайа баар кэмҥэ бу маннык аптаах алыптаах кэм кэлиитэ Ааспыт ачыты кэпсээбитин дьэ били Тугу? Синньигэс баҕайы маннык. Карьялар. Билигин көрдөхө бу чүбэл хойуу да хойуу карьялар дии. Онтон билим мин оҕо хааспар маннык мишура курдук олох аҕайа халаалаах маннык карьялар бааллар этэ дии. Араах-арааҕынан оҥоһуллубут. Онуттан күөх да харыйабыт арыы арыттаах оҕус лабаалардаах, онно аҕайах оонньуулардаах, онно мишурайынан турар. Ол да кэм хадары күндү курдук этэ. Онтон мин кыра эрдэхпиттэн улаатыахпар дылы аҕам хайаан даҕаны тыннаах наһаа үчүгэй сыттаах лаглайбыт харыйаны киллэрэр. Билин да киллэрэр буолуо. Оннук бөҕүллэттэн хас биирдии киһиэхэ итинник үтүө өйдөбүллэр баалар, оттон мантан инньэ итинник рубрикабыт эмиэ тахсан иһиэҕэ. Биһиги биэрибитин салгыбыт ол курдук Хүрбэһи сүүйэ бүтүүтүгэр ааттанар ааттара ааттанар улуу олоҥхоһуттартан биирдэстэринэн Олоҕонтон төрүттээх олоҥхоһут Семен Григорьевич Алексеев уус уола Уустарабыс буолар. Дьэ кудук дэгиттэр талааннаах уус балыксыт, муҥхаһыт, алгысчыт, эмчит, уустарыбыс быйыл төрөөбүтэ 120 сылын бэлиэтиир. Улуу киһи олорон ааспыт олоҕун кэлэр кэнчээри кэнчээригэ кэриэс гынан хаалларарга сүдү диэн сүрдээх үчүгэй кинигэ күн сирин көрдө. Семен Григорьевич уус уола Уустарабыс олоҕун аргыһынан Наталья Ивановналыын элбэхтэ оҕоломмуттара эрээри арай кыыстаах уол оҕо хаалбыттара. Үлэттэн үүнэн дьоллоох ыал аатырбыт Анна Семеновна уонна Семен Семенович Солоҕун нэһилиэгин ытыктанар элбэх оҕолоох ырыа-тойук аргыстаах үтүө-мааны ыаллара буоллулар. Улуукан эһээлэрэ Уустарабыс төрөөбүтэ 120 сылын көрсө дьоһун үлэни сүдү кинигэни бэчээккэ бэлэмнээн аатын-суолун, олоҕун-дьаһаҕын кэлэр көлүөнэҕэ бэлэх оҥорон үйэтиттилэр. Саамай сыанабыла ол дьон ахтыыта диэн, онон кинигэ таһаарыаххайын диэн ити аймахтар уонна улахан кыыһым Сардаана Степановна игин буолан сүбэлэспиппит. Биһиэхэ кинигэни таһаарааччы солоҕону аатырдыбыт суругунан Баһылай Дис Алексеев буолар. Онон иһин биир кини көмөтө туга суох хатаммаппыт диэн сразу инньэ диэн быһаарсыбыппыт. Михайлова Майя Ивановна уонна Светлана Спиридоновна диэн отой били иилээн-саҕалаан, бэчээттээн, таҥан, хаартыскаларын бэрийэн, цветнойкына таһааран сүрдээх улгум баайдык үлэлэспиттэрэ. Уустарабыс бииргэ алтыспыт аймах билэ дьонун сылаас ахтыылара, сурукка тиһиллибит олоҥхолоро, инники өттүгэр бэчээттэмэтэх хаартыскалар киирэн, сүдү кинигэни ситэрэн биэрдилэр. Аан эппиттэрин курдук, алгыс көрдүүлэр, күүс ыла турар киһи бэлиэтэ бу. Саха итэҕэлинэ. Онон буоллана бу биһиги эһэбит бу куйаарта ситимнээх диэн маннык оҥорбутум уонна бу төрүттэрбитин көрдөрөр бу тоҥус оһуорун түһэрбитим икки өттүгэр. Манна эбэҥкиттэн төрүттээх диэн хайдах да суруйбат буоллаҕа. Ол иһин буоллаҕына дьэ бу эбэҥкилэр оһуордарын түһэрбитим. Эбэҥки оһуора барыта геометрическэй туохтаах. Ону уонна буоллаҕына дьэ били акварелинэн уруһуйдааммын маннык ньаҕарайдаан баран ыыппыппын буолла Баһылай Илдьиис итинник уруһуй баар үһү дуо оннооҕор ити Мин дьыссаакка сылдьа иһиэним итинник да итиннээри үчүгэйдик уруһуйдуур диэбит. Ээ мин компьютерга таххар ол иһин итинник буолар дии сатаабытым, ону бу компьютерга үчүгэй баҕайытык таһаарбыттар дии. Мин манна былыр тииҥ курдук гына оҥоро сатаабытым, оттон били акварелинэн. Дьэ ити холобур сүрүн сыала буоллаҕына дьэ бу кини айылҕаттан айдарыылаах бу туох эрэ манна бу иһигэр туох эрэ баар диэн өйдөбүллээх эп диэ. Бу киһи дуу, туох дуу диэн Манна Алексеев суола уустарабыс диэбитиҥ буоллар, олох даҕаны суолтата татым, татым буолан хаалыа этэ дии саныыбын мин бэйэм санаабар. Бу маны билигин көрөн баран бу иһигэр тугу сэкириэт курдук холобур, туох эрэ баар дуу, хайдах дуу диэн интириэһиргээн арыйан көрөр гына. Хааччахтааһын кэмэ буолан кинигэ сүрэхтэниитэ олохтоох библиотекаҕа аҕыйах киһилээх ааста. Онтон үгүс дьон интернет ситимин нөҥүө бэлиэ тэрээһиҥҥэ кытыннылар. Саҥа күҥҥэ анаан Горнайтан Адлена Тастырова, Нария Захарова. Ити курдук уус уола Уустарабыс кини бу кэнчээриччэ кэтиэрдибит кэскилин туһунан кинигэни сүдүтэн кинигэҕэ булаҥҥыт эһиги ааҕыаххытын сөп. Биһи биэрэбитин салгыбыт ол курдук Бүлүүтээҕи Николай Чернышевскай аатынан педагогическай профессиональнай колледжка хоту оройуоннартан сыллата үгүс оҕо кэлэн үөрэнэр. Бу оҕолор бары барыта тон быйыл үөрэх быйылгы үөрэх дьылыгар барыта сүүстэн тахса ыччат бу хоту улуус оройуоннартан кэлэн үөрэнэ сылдьаллар. Бу оҕолор бары түмсэн бэйэлэрин культураларын киэҥ эйгэҕэ таһаарар сыаллаах сүрдээх үчүгэй дьарыкка сылдьаллар. Бу маны салайааччы Светлана Мытник сүрдээх үчүгэйдик салайан онтон оҕолору киэҥ эйгэҕэ таһаарар. Салгыы бу туһунан сюжеты көрүөҕүҥ. Кырдьаҕас үөрэх кыһатыгар аҕыйах ахсааннаах төрүт омуктар культураларын үтүө үгэстэрин үйэтитиигэ болҕомто ууруллар. Хотугу ыччат диэн түмсүү үлэлиир, ону сэргэ студеннар ситии муода студиятыгар дьарыктаналлар. Билигин төһө даҕаны ыраахтан олорон үөрэнии буоллар, студеннар иистэрин умнубаттар. Ол курдук дьиэҕэ олорон араас кэмпилиэктэри тигэллэр, ойуу тылынан оһуор анньыллар, алгыстаах тыыннаах айымньы айыллар. Бэйэлэрин омуктарын таҥаһын дьэ Оттон бу халыйааччылар көмөлөрүнэн иистэнэллэр, дьарыгыраллар. Аха, холобура, сорохтор оскуолаттан дьарыгыран кэлбит оҕолор эмиэ бааллар. Сорохтор манна кэлэннэр дьэ умсугуйан дьарыктаналлар. Иистэрин, бэйэлэрин төрүт культураларын, дьарыктарын сайыннаран, иҥэринэн, онон бары детсадка, оскуолаҕа үлэлии, усталлыы барар ыччаттар инньэ гынан буоллаҕына бу дьарыктарын кинилэр оскуолаҕа үлэлиир тэрилтэлэригэр илдьэ бардахтарына оттон үлэлэрэ таһаарыылаах эрэ буолуохтаах буоллаҕа дии. Студияҕа сылдьааччылар национальнай көстүүмнэри, киэргэллэри тигэн элбэх быыстапкаларга ситиһиилээхтик кытталлар, омук сирдэринэн экспедицияларга да сылдьаллар. Педэкспедиция диэн биһиги улахан бырайыактаахпыт. Калмыкия тиийэ, Туваҕа тиийэ, Санкт-Петербурга, Москваҕа, Казаньҥа, Чебоксары, Чувашия диэннэргэ дьэ сылдьыбыппыт биэс сылы быа. Ол онно бу оҕолор сүрдээҕин барсаллар уонна бу оҥоһуктарбытынан онно тиийэммит ханна баҕаран куонкуруска, спартакиадаҕа барытыгар кыттан кэлэбит. Вот оннук эмиэ үчүгэй ситиһиилэрдээхпит. Сиэлтэн ситии хатан диэн ити илин кэбиһэр диэн таастаан бисердээччи туох баарынан сатыырбытынан итинник ити оҥорон билигин коллекциябытыгар оттон иһин отучча маннык оҥоһуктаахпыт. Ити курдук Бүлүүтээҕи Николай Чернышевскай аатынан профессиональнай педагогическай колледжка хоту оройуоннартан сыллата элбэх оҕо кэлэн учуутал иитээччи идэтигэр уһуйуллар. Ол курдук быйылгы саҥа үөрэх дьылыгар ыраах оройуоннартан барыта сүүстэн тахса ыччат студент үрдүк аатын сүкпүтэ. Саҥа күҥҥэ Бүлүүттэн Александра Хабытчарова. Билигин олус кылгас реклама кэнниттэн биһиги эһиэхэ анаан сабыс-саҥа клибы сүрэхтиэхпит. Маныаха биһиги хастырдаҥ студиябытыгар ыалдьыттаахпыт. Дьэ, ол ыалдьыты кытары көрсөх иннинэ билигин бэрт кылгас рекламаҕа тохтобулга барыахпыт. Онтон аһара диэн ыраатыман холбоноорун. Өссө төгүл үтүө хассарданан, онтон бүгүн хассарда дорооболоһортон олох салайбаппыт. Бүгүн субуота күн, онтон үөрэ-көтө өрөбүллэри өрөбүллэрбит саҕаланаллар. Онон биллэн турар биһиэхэ хас субуота ахсын ырыаһыттар ыалдьыттылар. Итиэннэ оттон биллэн турар кэлбит ырыаһыттар хайаан даҕаны ырыа кэһиилээх эбэтэр саҥа клиптээх буолаллар. Ол курдук биһиэхэ бүгүн саҥа клибин биһиэхэ киэҥ эйгэҕэ билиһиннэрэ таһаара кэллэ. Варя Максима Варя түһэ сарданан. Үтүө сарданан. Варяттан олох бу студия көстүбэтэхпит тараатта. Оннук. Олох дьаһа хайдах баран иһэр билиги? Оттон барта син оттон этэҥҥэ баран иһэр. Ли хамсы сылдьабын бу кыра кыралаан уже клиптары, ырыалары таһааран эрэбин. Билигин биһиги сотору кэминэн дьэ көрөөччүлэрбитигэр бу эн эрэ диэн ааттаах эһиги өркөннүүн ылаабыт ырыаҕытын бэлэх уунуохпут көрөөччүлэргэ. Дьэ бу клип туһунан кэпсээрэ хаһан уһуллугут уонна өркөннүүн хайа түгэҥҥэ кэлэҥҥит бу маны дуэттыахха диэн баһардыгыт? Бу ырыаны мин аҕыс сылла сыланнара өттүгэр суруйбутум. Виктор Хон тылларыгар ол кэмҥэ мин мааман кэргэнэ өлбүтэ. Ол иһин хайда эрэ маннык бу ырыа кинилэргэ сөп түһэннэрин ассоциация буолан хаалбыта. Оннотон бастаан ырыаны записьтаабытым бэйэм соҕотох. Онтон бу клип устом диэн маннык мечталаах этим. Хайда эрэ маннык үчүгэй баҕайы смысллаах диэбит курдукта. Онтон быйыл хайда эрэ эмискэ массыына айаннаан иһэн ээ өркөнүн ылыахха наада. Өркөн наһаа астык куоластаах, ынырыктык сөбүлүүбүн, наһаа кэрэ куоластаах. Онно кини хата мин дьолбор сөпсүһэн ылласпыта уонна үчүгэй баайытык киэргэппит ырыаны дии санаабытым. Онно оттон ити ырыаны уже уһуллан баран хайда эрэ клип устуохха наада диэн буолбута. Онно команда хомуйан бу күн бу күһүн уһулбуппут. Кимнээх үлэлээтилэр командатыр? Бу клипка дьүөгэм Люба Готовцева продюсердаабыта. Оператор Анатолий Хадов. Оттон сценарийын уонна тугун идеята миэнэ. Уонна уопсайынан бары холбоон режиссердаабыппыт. Ата бу тахсыбыт бу дьэн бэйэҥ айар үлэҥ буолла дьэ тахсыбытын кэнтэн төһө дуоһуйдуҥ маны көрөн баран. О дьоннор наһаа үчүгэйдик наһаа махтаммыттара, удайбыттара. Үчүгэй отзыв ылбытым, ити Инстаграмҥа таһаарбытым, Ютубка таһаарбытым. Оннотон барыта наһаа үчүгэй положительный отзыв диэн көрбүтүм. Отто билигин дьоһотору кэминэн биһиги бу саха телевидение көрөөччүлэрэ дьэ бу хаан клима медиа сыаналыахтара. Маны хоттон хин биллэн турар телевидение тахха дьэн метарыйы ураты тыннаах буолла дьон эниэхэ эмэ долгутуулаах буолуо. Ол иһин оттон долгуйугуттан арыы тэйэмит өттүн атын кэпсэтиигэ барыахха онон Тубу ааскыттан быһа дьэ бу пандемия диэммит бу мааскабытын кэлэн баран били иккис телевид буолара буолла. Даже бу телевидение маскалаах олорбут дии. Отоннук олохпут ирдэбилэ оннук оттон бу пандемия дьэ хайдах дьайдах обрен бэйэҥ күннээҕи олоххор дьаһаххар. Үтүөнэн Бастаан бу саҕаламмытыгар хайдара наһаа куһаҕан диэн анаабытым. Олох стресс бөҕөтө, ону бизнестаахпын, бизнеһим туран, еген хаччым бүттээн диэбит курдук та. Онтон бу билигин уже обернувшись назад диэбиккэ дылы, хайда эрэ пандемия эмиэ наадалаах этэ. Ген араас толкуйданан, уже хайда эрэ бэйэм өссө күүстээх буолан, өссө хайда эрэ Саҥа идеялар бу балаһыйыттан Во, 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 саҥа идеялар ин. Саҥа идея бөҕөтө уопсайынан таҕыста. Хоһоон үчүгэйдээх биллэр. Оннук аха. Дьиэ кэргэни түмтэҕэ буолуо. Дьиэ кэргэттэри уопсайынан барыларыгар. Уопсайынан быйыл бу пандемия кэмигэр наһаа элбэх развод буолла диэн буолла диэн то никто не секрет диэбит курдук те. Оттон биһиги холобур ол уопсайынан аан дойдудун оттон ол хахаһырын наһаа таарыйбат диэн Ой, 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 наһаа үчүгэй эбит. Статистиканан да. Ити ЗАГСалар биһи олохтоох ЗАГСабыт статистикатына бу хахаһырыгар хата биһи бөрүмтөр оннук дьайыы Наһаа үчүгэй, ону билбэтэҕим. Оттон ол иһин оттон дьоннор холобур өссө бэйэлэрин кытта өссө саҥардыы билсиһэн, өссө туох баайтык Күүһүрдүлэр. Сыһыан да күүһүрдэ, уонна кырдьык даҕаны бу бириэмэни бииргэ тэҥҥэ атаары дьиэ кэргэн олоҕор улахан сүдү саҥа сүүрээни саҥа тыыны биэрэр Биһиги да эмиэ Ото бу айар дьоҥҥо кэлэн манна кэллэхтэрин аайы биһиги ыйытабыт бу кэмҥэ тугунаҕаны диэн. Ону үгүстэртэн ырыа хоруйаллар, хоһоон суруйаллар эбит айар дьоннор. Ким эрэ бэкээринэр ыйбыт. Аха, то маладьыастар наһаа үчүгэй. Хасты клип усталлар. Эн дайына ыры баҕатын айдаҕыҥ дьэ. Атын наһаа да ырыа баҕатын айбатахпын да. Атын син онон манан икки ырыа тахсыбыта. Бу пандемия кэмигэр. Оннотон бэйэм бизнестаахпын, ол иһин син биир сылата уһуохпун, хайда эрэ наарманык сүүрүккэ төһөдьабын, аха элбэх үлэ иһин биир баар. Мээнэ мээнэ олорбоппун, ол иһин бу творчествоҕа да наа оннук элбэх бириэмэ суох курдук. Тол иһин тинник бизнес үлэтэ. Ото билигин хин ари кем хымнатаннар үлэ хин таккан эрэ. Атын билигин үлэлии хыджабыт наһаа үөрэбин онтон оннотон бу барта ковид бүтерини хотору вакцина хаябыттар бутта бу курдуктар бутта ди. Ото барыта эрели кытары саҥа сылы көтөбүт, саҥа дьылы көтөбүт. Эн саҥа дьылы көрсөн хачый бу клип тахсыбыта тахсыбытын тэҕэрдэлиибин кыдьыктаҕына бу айар киһиэхэ кини үлэтэ киэҥ эйгэҕэ тахсар буолар. Оннук баҕаллар. Ото бэйэн дьэ билин хаҥа дьыгга эмиэ сүпсүлгэнигэр сылдьар буолуохтаах. Оннук мелемнене аҕа сылдьабын дьиэбин киэргэтэн игин менюбун иин булан өссө салонмар үлэлиибин оннук манык акция бөҕөтө буолар оннотон өссө прокат платьев арыйдым. Дьэ короче элбэх оннук онно оттон Киһи биһиги олорон хаалбат. Оннук аха. Ону мэһэнэхпэр бу маннык балаһыанньа ити киһи бэйэтин атын туох эрэ маннык уура сылдьыбытын дуу эбэтэр маннык хин күүс эрэх тура ханаатын ылбакка сылдьыбытын арааһа төлө биэрэргэ кыах буолбута булу. Отон уонна маннык ыарахан кэмҥэ дьоннор уопсайынан хаҥа ресурстара аһыллар, арыллар, онтуката эмиэ үчүгэй. Холобур, маннык туох эрэ хабалаҕа киирэн хаалпылааны киниһин биир туох эрэ суолу көр Тобулан тахха. Тобулан булан көрө тахха тахтахха Варятон дьэ олох олус кыра кэм хаалла билигин дьэ клиппин олох бу биһиэхэ редакторбыт этэринэн олох таххара бу кэллэ. Онтон бэйэҥ оттон бу клибинэн тугу тиэрдэ сатаатын көрөөччүлэргэ? Отон уопсайынан бу клибинэн бу ити маамабын көрөн хайда эрэ соҕотохсуйан хаалбытын туох диэн туох санаа кэлбитим. Таптал араас көрүҥнээх, барыта үчүгэй иһин биир буолбат. Ити ыарахантары игин туораан дьэ дьиҥ тапталгын булуоххун сөп дии саныыбын. Ол иһин барыта я влюбилась иин диэн баран сылдьаҕын, онтон атын киһини буллун, онно атын киһиэхэ бардын диэн болуохтаах. Син биир эн тапталгын харыстаан хайда эрэ Өйдөөхтүк өйдөөхтүк сыһыаннаһан. Оннук аха только осознанная любовь диэн диэбит курдук. Ол ону көрдөрө хаатаабытым. Дьэ, бары бүгүн хасыда биһиэхэ ааттаах кэлэн ыалдьыттаабы кэрэйэхэ махтал, айар үлэҕин никитин ситиһиилэри лоттуох тыарахатта теннебеккэ иннинеке эрэллээхтик кимэн киирэнис. Махтал, махтал кэлэн эр саҥа дьылынан. Эйигин Дьэ ити курдук күндү көрөөччүлэрбит билигин эн эрэ диэн Варя Максима уонна Өркөн толорутугар ырыаларыгар сүрдээх үчүгэй клип билигин тахсыаҕа. Ити курдук, ити клибинэн этиллибитин курдук бары бэйэ-бэйэҕитин убаастаһын, таптаһын, өйдөөх-төйдөөх таптал эһиэхэ баар буолун диэн баҕарабын. Таптааҥ уонна таптатын диэн тураммыт манан хастардааҥҥа биэрэбитин түмүктүүбүт. Аныгыскы эфиргэ көрсүөххэ диэри. Сэбирдэх ардаҕа түспүтүн Өйдүүбүн дьиктитин кэрэтин Ол онно аан бастаан көрбүтүм Эн хара хараҕын мичээрин Эн эрэ аттыбар баргында Күн күлүмэ чаҕылхай Эйигин кытары хамсартан Арылхай артыгым арыллар Үгүсүө туруйа субуһаан үөһэннэн көппүтүн сайыһан Эн биһи сылаастык куустуһан турбуппут уһуннук Суунур ол ыраах саҕахха Көрдөххө сир халлаан силбэһэр Уостуба тапталлаах буоллахха Санаада.